barang ya, saat romantis masih dari TV Toba, spesial sok Bapak Pute. Langsung buat teman saya. Zeraman hadiahan ya, jangan pernah merasa puas. Thank you bos. Burju maho nama sikolai asada foto nasi dita nirohami tua sogotan hondo manari honang molo matinggang awinang hodo nama nogu ai hodo boruku boru panggoaraki sai sahat man dana di hodo boruku boru panggoaraki sai sahat pa dana di rohami Sahat benang boru hasiatku boru panggoaraki tepi-tepi aktoh ya karena di rohami pasti nanti ini varian apa ya bukan Buana Barata yang bawakan ada video dulu pertama yang bawakan mungkin ada Alexis Anika Madulang itu karya juga sahabat Sinaga karya juga sahabat itu vaksinaks ya burju maho nama sikolai asada foto nasi dita nirohami molo matua sogotan hondo manari honang molo matinggang awinang hodo nama nogu ai hodo boruku boru panggoaraki sai sahat ma dana di rohami ai hodo boruku boru panggoaraki sai sahat pa dana di rohami ai hodo boruku boru panggoaraki sai sahat pa dana di rohami